haino hailam sugo norokno ani bologo tini mwnaini receivetion tini hingkai receivetion ni din hingkai abono iko bongni receivetion je borok asuk mani jaga norokno mangpili phunuknai ang ko obo haike swnamka bongni asuk jangnani receivetion ni mangpili ko asuk mani jaga hingkai obo haike swnamjaka obo video no dikha nada naithokjaka norok jodi naithokjaka khe subscribe khaidi share like khaidi khlaina ta pokbai di guys ro buri songdigi phaiako hingkai tini yang chilan songni simisi borok je phainai rok asukjak tongbaio Buri sajak mani phunugan norokno buri no parlar bai sajak tongo sajagui tongkho buri no sajagui paiyako sidur wa kota sibe pula tong siblana abo hingkai beauty parlor bo jotono bo sadini buri sajoknani hingkai bo sini yang hingkai bo mang sajogo jungbono bo rungmani bagui jungbono na haro bono mangi ringgo jungjotono naithokai sajokmani khub naithokai Kuli tonggo baik kon tu musi kono gap pensat keje yang jamai kot mak bal mak hanya kot karen ne orang nak kuai perazak je phane bono kuai je sanam khone bono sai mano bon bagai cholija Phadok baja khaimar got lang ni phadok baja khaimar got dialogue sai de thangi tonggo tebo phurben no baja khlai mani maimu sangmani khonuna bagai tama tama item phai buti khai maimu te already dine sangoi paikha mami ke sangoi paikha already dine ora ko mami sangai ro ana bagla jo ha yang go hangkai pakori baja phan